Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациа абдырраҭара амш еикәшараҿ хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Кәыдырҭа ахақәиҭтәразы, 15 шықәса раԥхьа Аԥсны арбџьармчқәа ажәылара иалагеит Гәылрыԥшь араион ашьха қыҭақәа ақырҭуа еибашьцәа рықәцаразы. Ахьышьҭрахь, Мрагыларатәи аҳәынҭқарратә рҟынтә Аԥсныҟа ԥсшьара иааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭра хәыҷқәа. Аԥсҭазаара ахьеилашуа адгьыл аҵа. Ҵыԥх аасҭа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаҭааз рхыԥхьаӡара 11 нызқьҩык рыла еиҵоуп. 1994 шықәса рзы Аԥсны иалагалаз абжьаҟазаратә мчқәа рҭыԥқәа аанрыжьит 2008 шықәса нанҳәа-жәаба рзы. Усҟан Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра шцац ицон. Аԥсуаа Кәыдрытәи аиҩхаа аҭарцәразы ажәылара иалагеижьҭеи иҵуеит 15 шықәса. Шәахәаԥш уи аҽны аԥсуа телехәаԥшрала идырбаз авидеонҵамҭа. Абри аҭыԥ аҿы акәын абжьаҟазаратә мчқәа 107-тәи ргәаҭарҭатә ҭыԥ ахьыҟаз. Уи анаҩс, 100 метрак наҟ ара набжьаны, ақырҭқәа ргәаҭарҭатә ҭыԥ гылан. Иахьа абжьаҟазаратә мчқәа рҭыԥ ааныркылеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәцәа уахь амҩа иқәлахьеит. Минуҭқәак раԥхьа аиҿахысыбжьқәа ыҟан. Излаарыцҳаз ала, ҳа ҳтәқәа рганахьала аӡә дхәуп. Аиҿахысрақәа раан ахәрақәа роуит Аԥсны атәылахьчара аминистр ар руаа ҩыџьа. Иахьа иҿахысуаз аҭыԥ аҟынтәи ианалырга раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рырҭеит, аха аӡәы, Роман Валери-иԥа Инаԥшьба, ихәра ахьшәарҭаз аҟнытә ахәышәтәырҭахь дгатәын ирласны. Убри азоуп ихәыз иҩызеи иареи вертолиотла Гәылрыԥшьтәи арратә хәышәтәырҭахь изааргаз. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аруаа рыхәрақәа шыӷәӷәоугьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Егьирахь иазгәаҭатәуп иахьа амш актәи азбжазы Кәыдрытәи аиҩхаа 106-тәи, 107-тәи агәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҟны зуалԥшьа назыгӡоз абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәа рҭыԥқәа шаанрыжьыз. Дара ражәақәа рыла, уи азы адҵа роуит акомандаҟаҵара аҟнытә. Иахьа Кәыдырҭа аҩадатәи ахәҭахьы уаанӡа Қырҭтәыла ар рхаҭарнакцәа зхылаԥшуаз ақыҭақәа рҳәаа рҽазааигәартәуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Урҭ уахь иргон ахара ахы назго абзырбзанқәа, агәыцрацәа змоу ахысга Град, атанкқәа, иара убас ашьха ҭыԥқәа рҿы излеибашьуа ҳаамҭазтәи абџьар. Ҳара уа ҳаҟанаҵы Аԥсны ар раҳаиртә мчқәа Қырҭтәыла архәҭақәа зхылаԥшуа Кәыдырҭа аҩадатәи аҭыԥқәа абомбақәа рыларыжьит изныкымкәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ԥшь-категориак ирыҵаркуа аҭаацәарақәа зныктәи ацхыраара рырҭаразы апрограмма еиқәыршәоуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ари азҵааразы аилацәажәара мҩаԥигеит. 20 нызқь мааҭ рырҭоит аҭаацәа рыцыԥхьаӡа, иааидкыланы 1150-ҩык ацхыраара роуит атәанчахәытә фонди абиуџьет аҟынтәи. Еиҳа инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит Аԥсны аиҳабыра рсаит аҟны. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дырԥылеит Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан зхабар ыҟамкәа Кавказ ибжьаӡыз рызҵаарақәа рзы аџьар ҟаԥшь ахаҭарнак Анес Коту, аџьар ҟаԥшь Аԥснытәи ахада Родриго де Резенде, иара убасгьы ихаҭыԥуаҩ Борис Казанба. Абри атәы аанацҳауеит аиҳабыра рпресс-маҵзура. Аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа Александр Анқәаб изеиҭарҳәеит арратә конфликт аан зхабар ыҟамкәа ибжьаӡыз рыԥшаара шеиҿкаау, насгьы рхаҭарақәа рышьақәыргылара шымҩаԥысуа. Анес Коту иҳәеит Аԥснытәыла ауаа даҽа ҩыџьа рхаҭарнакцәа шышьақәыргылоу, ари ахырхарҭала аусурақәа ишрыцҵо. Аџьар ҟаԥшь ахаҭарнакцәа аԥшьгара ҟарҵеит хабарда ибжьаӡыз рыԥшааразы амиссиа специалистцәа алархәны аҭыԥантәи аструктура аԥҵаразы. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит акыр шықәсқәа ари аиҿкаара ахаҭарнакцәа инарыгӡо аус аҵак ду шамоу. Ари ҳәынҭқарратә усуп, ҳара еснагь аус шәыцуреи ацхыраара шәыҭареи ҳазыхиоуп, иҳәеит аԥыза-министр. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иацнаҵоит ақыҭанхамҩа арҿиаразы атәыла ахада ипрограмма анагӡара. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵыхәтәантәи хымш рыла апрограмма иалахәу ирырҭахьеит ақыҭанхамҩатә техника, урҭ рхыԥхьаӡараҿы атрактор маҷқәеи амотоблокқәеи. Аԥшьашаҽны убасгьы апрограмма иалахәыз ақыҭанхамҩатә мыругақәа рыҭан. Ҭырқәтәылантә, Иорданиантә, Ливиантә, иара убас Нхыҵ Кавказынтә Аԥсны иаҭааит 16-16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рыбжьара имаҷым раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз. Ахәыҷқәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь раагара ҟалеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак апроект «Ахьышьҭрахь» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аделегациа иалаз дрыҿцәажәеит Фатима Гергиаԥҳа. Шьыжьнаҵы Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа Шәачатәи аҳаиртә баӷәазаҿы аделегациа арԥылара иаҿын. Анаҩс аԥсшьара иааз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азеиԥш нхарахь ииаганы иҩнарҵон. Араҟа ауп 10 мш рыҩныҵҟа дара ахьынхо. Иазгәаҭатәуп иааидкылан Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызго аҿар реиҳабацәа налаҵаны 79-ҩык шыҟоу. Ҭырқәтәыла еиҿкаау аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказтәи акультуратә центрқәа рфедерациеи ишьақәдыргылаз агәыԥ еиднакылоит 50-ҩык. Аԥсныҟа аара зҭахыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан, зегьы агәыбылра рымоуп рҳәон аделегациа иалаз. Ара иоуп Қаисеринде, Адапазарынде, Инегөлүнде, Дузџьенде аҿар ҳамоуп. Иааит, Аԥсны рбааит, Аԥсны ишааит, агәыбылра ирбааит ҳәа абри апрограмма иаҳҵоит. Ҳаргьы еиҳабыны ҳацуп. Ҩыџьа-хыџьа ҩранӡа иаан ирбақәаз иоуп, аха иаанхаз зегьы ҿыцны иааит. Ҩы иаҳҳәар, ариҟарагь даҳа ауаа иаауеит, уи раҟара интерес рымоуп. Уи зегьы Аԥсны ирбар рҭахуп. Нас ус иаалааит, ҳара нас амҩа ҳақәлан, рана рабашьа ус аҳҳәеит, арҭ цоит, иааз шықәса арҭ уаҳшьыргааит ҳәа ус мап ркит. Уа инхааит рҳәеит, ранашьа рабацәа, уи азы агәыбылра рымоуп, уигьы даара гәахәа ду иалҳаит. Агәыԥ иалоуп абас еиԥш иҟоу ажәлақәа: Ешба, Саӡба, Пабба, Ҭарба, Қабба, Маан, Адлеиба, Лацәышба, Ашьхаруа, Цыба уҳәа егьырҭгьы. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааз апроект «Ахьышьҭрахь» аҳәаақәа ирҭагӡаны ауп дара рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ишааз. Ари апроект ахықәкы хадақәа ируакуп ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара, рыжәлантәқәеи дареи реибадырра, аҩызцәа рырҳара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. Ишыжәбо еиԥш, аҿар еиҳарак ахәыҷқәа роуп, 12-16 шықәса рыбжьара иҟоу, ргәыбылра, насгьы рыԥсадгьыл аҭоурых, рџьынџь, иара Аԥсны рбаратәы алшара рыҭатәи, араатәигьы ауааԥсырагьы ахәыҷқәа еибадырны, цҳак мҩаҳгарц азыҳәан. Уи ауп ҳара хықәкыс иҳамоу, хымԥада, ари ҳа ҳусуроуп. Иҳәатәуп, Ливанынтәи Иорданиантәи иааз ҳџьынџьуаа раԥхьаӡа акәны Аԥсны рыԥсшьара мшқәа шырхырго. Урҭ араҟа рыҟазаара иалагӡан ахылаԥшра ҷыда рырҭалоит. Ҳара иҳамаӡамызт Ливанынтәи, Иорданиантәи, ас аԥхынтәи аԥсшьара рхы аладырхәратәы, уи зыбзоуроу, нас Ливан ҳара имадара бзиа ҳабжьан, убра еиҿцәажәара иабзоураны ҳаргьы ирыдаагалаз мап ацәырымкӡеит, Ливанынтәи 10-ҩык аауеит, Иордани абри ижәбо ҳашьҭахь игылоу арҭ ахәыҷқәа Иордани Аманынтә иааиз роуп. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа зыԥсадгьыл аҿы изхызго ҳџьынџьуаа рхылҵышьҭрақәа гәахәара дула ирыдыркылеит ирбаз, ирҳәон Аԥсны лабҿаба иахьырбаз дара рзы акыр шаҵанакуа. Даара ибзиоуп, даара иаҷуп, еиҭазгари, уаанда иаауа ауаа иалагоит ҳәа ус ихәыцуеит. Адапазар Қаиалара ақыҭанӡа дааит, избақәаз даара сгәы иахәеит. Маҷда ҳаизбар ҳәа сыԥшуеит, интересно сыԥшуеит, лҳәеит. Сгәы агәыбылра иҭалеит. Абыс акы инсаҳа, саауеит ҳәа, саргьы сымазеины амҩа сықәлеит. Даар илҭаххеит, аԥхьагьы даауан, аха пандеми, насгьы Украина аибашьра ианаала даангылеит, ари илаҳаит усҟан, ирласны саргьы сцоит, лҳәеит. Лаҳәшьа дааит, уи азыҳәан илдыруеит. Насгьы интернет, YouTube уаагьы дыԥшын, даар илҭаххеит. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы еиҿкаахоит еиуеиԥшым аныҟәарақәеи аиԥыларақәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵатәи ареликтә милаҭ парк аҭҵаарадырратә усумҭақәа зну аҩбатәи ашәҟәы ҭыҵит. Уи иазкуп апарк еиҿкаауижьҭеи 25 шықәса аҵра. Актәи ашәҟәы ҭыжьын 2017 шықәса рзы. Ашәҟәы иануп Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа русумҭақәа рылҵшәақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, орнитолог Виктор Маланӡе игәалашәара иазкны ииҩыз аочерк. Аҭыжьымҭа редакторс дамоуп Риҵатәи амилаҭ парк аҵарадырра аҟәша аиҳабы, адоцент Инга Ҭаниаԥҳа. Аӡиа Риҵаҟа ухазгало амҩаду 34-тәи акилометр аҟны аԥсшьаҩцәа ныҟәызгоз автомашьына УАЗ амҩатә машәыр иақәшәеит. Уи иахҟьаны Санкт-Петербург инхоз аԥҳәыс лыԥсҭазаара далҵит. Ахәрақәа зауз ахәышәтәырҭақәа рышҟа инагоуп. Убасгьы амҩатә машәыр ҟалеит Аҟәа араион Ачадара ақыҭан. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра излаанацҳауа ала, аӡәы иԥсҭазаара далҵит. Аҟәа аԥсшьарҭа ҩны МВО ашьҭаҵарҭақәа руак амца ацралеит. Уи идырцәон абылра аҽацәыхьчара автомашьынақәа ҩба. Амцарцәаҩцәа ирылшеит амцабз аанкылара, егьырҭ ахыбрақәа амҽханамкырц. Иџьашьахәу, зыԥшӡара еснагь ауаа рацәа адзыԥхьало Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҭааҩцәа аднакылоит. Аԥсны иҟоу ари аԥсабара рҿиамҭа абаразы адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтәи аԥсшьаҩцәа аауеит. Сынтәа уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилылкаауан Амра Зарандиаԥҳа. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ҳтәылаҿы зегь реиҳа зҿлымҳара змоу аҭыԥ шьахәқәа ируакуп. Ари алакә ҭыԥ рбарц иаауеит хыԥхьаӡара рацәала ҳаԥсшьаҩцәа. Адгьыл аҵаҟа иҟоу алакә ҭыԥ дара ҳаршанхоит. Иџьоушьаша, мамзаргьы маҷк узыцәшәаша аԥсабара рҿиамҭа мбакәа Аԥснынтәи ацара иашам ҳәа зыԥхьаӡо рацәаҩуп. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп жәзалк рыла, урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп, аԥхын аҳаԥы есыҽны аус ауеит. Адгьыл аҵатәи аџьашьахәы збарц иаауа асасцәа уахь адәыӷбала инаргоит. Слышали, видели, читали. Интерес. Аҳаԥы ианҭалалак анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит, ирзеиҭарҳәоит ари аԥсабара арҿиамҭа аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала азалқәа рзы аинформациа рырҭоит. Нет, мы здесь не первый раз, но на самом деле всякий раз, когда приезжаешь, она воспринимается по-разному. И музыка, конечно, добавляет такое некоторое волшебство, загадочность, поэтому, конечно, всё очень впечатляет. Даже группа, на самом деле, не мешает вот это волшебное восприятие пещеры. Всё нравится, очень интересно, красиво, особенно вместе с этим хором получается какие-то нереальные впечатления. Очень нравится, потрясающе, что можно посмотреть своими глазами, что-то где-то чуть-чуть потрогать, прикоснуться, что-то где-то капнет. Вот, в общем, захватывает дух и просто без слов. Больше ассоциирую с своим домом, так как я с севера, и вот после жары заходишь сюда, здесь так прохладно, воздух свежий, прохладный, вот как будто вернулась домой на мгновение. Вот. Ну, ассоциируется только с, как величественно. Вот. Аҳаԥы иҭало аԥсшьаҩцәа ныҭгыла-ааҭгыло иара иахәаԥшуеит. Да, мы первый раз, и в пещерах, в принципе, первый раз, поэтому. Ну, так впечатляют объёмы, конечно, масштабы. Всё очень интересно, гид очень хорошо всё рассказывает. Впечатляет, вообще очень здорово всё. И нормально. Всё нравится. Не ожидали даже, что такое редко где увидишь, вообще очень красиво. Ҵыԥх уажәаанынӡа иҟаз арбагақәа ирҿырԥшны сынтәа 11 000-ҩык рыла аҭааҩцәа еиҵоуп. Сынтәа 213 000-ҩык иреиҳаны иаҭаахьеит. Ҵыԥх 224 000 ауааԥсыра аҭаахьан. Зыхҟьои дара рцара-раарагьы хәыҷык иманшәаламзар ҟалап акы, нас шьынқәҭануа зны-зынла агәра анынҟало ыҟоуп, егьи ихьаҵны ицақәо ыҟоуп. Дара раамҭа иаҳа аамҭа ианеиқәымшәо, уигьы иахҟьозар ҟалап. Ҭаацәа аӡәгьы-аӡә дибашьуазар, ԥсшьарагьы цар уҭахымхар ҟалап, ус сгәы иаанагоит. Аҳаԥы иамоу ахатә ҷыдарақәа инарықәыршәаны, ҽнак иалагӡаны уахь иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡоуп иахьынаӡо. Атуристцәа ршәарҭадара иацклаԥшуеит аспециалистцәа. Иазку уаҩы дыҟоуп, ашьыжь дҭысны даауеит, џьара бӷанҷ хәыҷык ибаргьы иаразнак адырра ҟаиҵоит, аха ус акгьы ҳбом макьана. Уи ус игәеиҭоит, уи ашьҭахь нас еицны инцауагьы ыҟоуп, уи ашьҭахь аекологиа мониторинг ҟазҵогьы дыҟоуп, уигьы игәеиҭоит. Аекскурсиа ашьҭахь атуристцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз ҳарҳәеит. Что впечатлило больше всего? Торчащие сосульки. Как вам пещера? Отлично. Мы в восторге масштабами. А в конце медуза это или знаю. Очень впечатляет. Аҳаԥы аҭаларазы абилеҭ 700 мааҭ иаԥсоуп, уи аҟнытә 50 мааҭ Очамчыратәи Тҟәарчалтәи рраионқәа рбиуџьетқәа ирхырыԥхьаӡалоит. 10 шықәсала аҭааҩцәа здызкыло Афон Ҿыцтәи акомплекс аҿы аамҭа-аамҭала имҩаԥыргоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, урҭ аԥсабара иаԥырхагамхо еиҿыркаауеит. Сынтәа абри маи азыҳәан ҳалагт, хәыҷык ҳкьасаны ҳалагт. Абыржәы егьи зынӡаск ҳзамылгаӡацт, асаркьақәак иаҳҭахқәаз маазт, ус иаанханы иҟоуп, уажәы число 15 рзы ҳәа ҳаԥшуп. Абри ахыбра ауп, ахыбра, нас иара ара аусуцәа рыбзазаашьа азыҳәан ауадақәа ремонт ҟаҳҵоуп, асанитартә комнатақәа роума, егьума зегьы урҭ ҟаҳҵеит. Уажәтәи иахьатәи амш азыҳәан, аихамҩа азыҳәан ашпалқәа ҿаҳҵеит, аиқәшаҳаҭрагьы ҳнапы наҳҵеит, уигьы абри амчыбжь иалагӡаны ахәшәатәуп, 12 миллион рҟынӡа иарту агара-аагара убри ауп. Нас арельсқәа ааҳгар ҳҭахуп. Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа ируаку Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡадҳәалоуп Гиви Смыр, иара иоуп 1961 шықәсазы адгьыл аҵаҿы иҟоу ари аԥсабара арҿиамҭа зыԥшааз. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи анатә хылоит, ишоурахоит. Ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 21, 26, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.